Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini banyak sekali yang menanyakan Pak Karuhun bagaimana cara mengatasi batuk yang sudah parah, ringan, dan sedang. Sebenarnya di YouTube Karuhun TV itu sudah ada videonya, namun mungkin Anda belum menemukan karena tidak scroll-scroll atau mencari-cari video yang sudah kami upload sebelumnya. Nah, banyak sekali sebenarnya respon positif, hampir berapa puluh persen, persentase sangat tinggi, sangat terbantu dengan video batuk tersebut. Karena banyaknya pertanyaan, permintaan, maka dibuatkan video yang lebih jelas lagi untuk mengatasi batuk, sedang, ringan, bahkan sudah termasuk parah. Sangat mudah sebenarnya bisa Anda lakukan sendiri tanpa bantuan orang lain. Dan titik-titiknya itu ada di tangan. Yang pertama ini adalah jari manis. Ini tentu saja Anda lakukan penekanan pada bagian tangan kanan dan tangan kiri. Namun karena ini hanyalah sebuah contoh, maka kami praktekkan hanya pada satu tangan saja. Yang pertama ini adalah jari manis. Anda temukan ujung jari manis ini. Yang mana di sini itu adalah titik paru-paru, karena batuk itu berkaitan sekali dengan area pernapasan termasuk paru-paru, maka tekan di sini. Seperti ini. Ini mudah, bisa dilakukan sendiri, tentunya tanpa biaya sedikit pun. Ini kalau seorang yang merasakan ada gangguan di area paru-paru atau batuk dan lain sebagainya akan merasakan sakit, maka Anda pijat dengan intensitas yang konstan. Lakukan penekanan 1-5 menit sambil nonton TV, sambil berbincang-bincang. Anda lakukan terapi ini oleh sendiri. Nah, setelah dirasa cukup dan apabila tadinya dipijat ini sakit dan sedikit berkurang, bisa lanjut ke titik selanjutnya. Ini adalah sebuah cekungan antara jari tengah dan jari telunjuk. Ini juga Anda akan merasakan sakit kalau dipijat, kalau Anda merasakan gangguan di area pernapasannya. Ini cekungan. Pemijatannya bisa seperti ini, ditekan, temukan sampai Anda merasakan area yang lebih sakit. Pijat seperti ini, atau Anda lakukan penahanan di bawah jempol Anda seperti ini. Ini biasanya sakitnya seperti linu dan ada sensasi gatal dan serasa terbakar sedikit. Itu hal yang biasa. Tahan dan Anda lakukan terus-menerus sampai rasa sakit bisa sedikit berkurang di area sini. Anda sesak napas, Anda batuk, Anda gangguan-gangguan di area pernapasan, dipijat di area sini sangat bagus sekali. Temukan titik yang dirasa lebih sakit. Tekanan yang konstan, alangkah baiknya menggunakan pelumas. Tekan 1-5 menit. Bisa Anda lakukan sendiri, dan ini berlaku untuk bagian kanan dan bagian kiri. Apabila sudah dirasa cukup, maka selanjutnya Anda pijat di area sini ya. Di tangan, di bawah siku ya. Siku ini adalah siku. Ini adalah cekungan. Sebentar.
agak lebih dekat. Ini biar lebih jelas. Ini adalah cekungan ya, cekungan di antara otot daging ini. Ini ada cekungan, Anda pijat seperti ini. Anda pijat seperti ini atau Anda urut ke bawah menjauh dari sendi. Ini sebaiknya Anda gunakan juga pelumas agar tidak lecet. Nah, apabila ada gumpalan atau laktat ya, semacam gumpalan atau benjolan, bisa kita terus urut seperti ini hingga hilang. Dan biasanya ketika dilakukan pemijatan di sini, ini sensasinya sangat sakit. Apabila Anda hanya menderita masuk angin saja, rasanya akan sakit dari area lainnya. Ingat, di sini adalah cekungan ya. Cekungan. Pijat menjauh dari sendi. Terapi yang sangat simpel, mudah, dan tentu saja murah, tapi insya Allah berkhasiat sangat luar biasa. Bisa Anda coba praktekkan dan rasakan langsung khasiatnya. Terima kasih banyak, semoga dengan adanya video dari Karuhun TV sedikit banyaknya membantu Anda untuk mencari sebuah kesembuhan yang tentu saja dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.